jamaa bee lamoyikandiŋkeraa bee la. N la programoo to meŋ mu Kaccaa ti, meŋ ka naa Radio Gambia arjuma ɲiŋ tumoo la, meŋ ka a parendi ali la, wo le mu ali baadimmaa ti, Ali Alamin Tam, aniŋ Baba Jite, aniŋ ali baadimmaa kee Mohamed. Bii fanaŋ naata wo bantaba kiliŋo to, baadiŋolu. Inshallah, janniŋ m be duŋ na programoo kono, ko n dalita a la ɲaameŋ, n te diyaamu raŋo dii n na karammoo baalu la. Lamoyirilaa ɲiimaalu niŋ juubeerilaalu kontoŋ. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka lamoyirilaalu bee bisimilla programoo to. Ka Ala daani subhanahu wa ta'ala fo a si n ke moolu ti meŋ kumoo moyi ka bula kendemaa nooma. Alamaa Ala ye m bee so duniyaa niŋ alaakira kunnadiyaa la. M be a fo la i bee ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Docteur Omar. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ka Ala tentu, Mansa Baa, Mansa Kallankewo, a la neemoolu be a kaŋ, wo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, ka baadiŋ ɲiimaalu kontoŋ duniyaa karoo bee la, mennu ka i lamoyi n na programoo la, ka Ala daani n niŋ i bee ye kandoo la, niŋ mantaabewo la, niŋ labaŋ ɲiiɲaa la, duniyaa jaŋ fo ka taa alaakira. M be a fo la i bee ye, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ musilimoolu, ali be n nooma saata kaŋ na programme tambilaalu, n ka diyaamu kaŋ meŋ na. Wo le sunnoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ko niŋ ŋa a fo waati wo waati n ka meŋ soodi jee, wo le mu karandiroo niŋ diinoo meŋ ye a loŋ ko kiilaa naata sallallahu alayhi wa sallam, ka naa hadamadiŋyaa karandi fo ka kanoo baake. N na walaa daa tambilaa, Cheikh, diyaamuta meŋ na wo le mu kee fankundi. Kono, waati wo waati le konto ko ɲanta fankonti boo la. Bari ŋa a je ko a si ɲiiɲaa mooyaa. Awo juloo ka fankonti boo la luŋ wo luŋ ka a jiibee. Bari niŋ saŋo fanaŋ banta, a ka naa fankonti boo la kotenke. Konti boo baa le ti ka a faŋ jiibee. A ye muŋ ne ke saŋ muɲoo bee kono. A ye a tara a ye jamaa baa ke, bari wo ɲaa wo ɲaa saŋo fanaŋ. Senelaa be wo le ɲaama, moo wo moo niŋ a ye a tara hakkilimaa lem, niŋ a be baluwo kono, a ɲanta ka fankonti bo, ka a jiibee fo a ka taa, fo a bo ka taa kuu. Imma a la duniyaa kuwolu le loŋ, fo a la laakira kuwolu le. A ka munta wo le mu n na kacaa tambilaa. Seko bii m be kacaa wuli naŋ, wo le mu n lafita diyaamu la meŋ na, wo le mu dookuwo, ka dookuwo ka fo ɲaadi ka a mere. Ka dookuwo ke a ɲanta ke la ɲaadi. Dookuwo be keeriŋ, bari dookuwo ɲanta ke la ɲaadi. Bii n lafita diyaamoo ke la. Diyaamoo ɲanta ke dookuwo la. Bari bii n lafita tarkiisoo ke meŋ kaŋ, wo le mu dookuwo ye ke ko dookuwo ɲanta ke la ɲaameŋ. Wo la kummaayaa mu muŋ ne ti? A baraka baake moo i la ɲininkaaroo, a beteyaata, a laa kuuta, a tobenta. Programoo ɲiŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ mawduo la, a be mawduo meŋ fanaŋ siŋ kaŋ, kummaayaata. Hadamadiŋo ye i faŋ konti bo, ye i faŋ na alhaaloolu jiibee, i ye a jiibee fo ite i be katariŋ Ala la le, fo i be jamfariŋ Ala la le jalla wa ala. Wo kummaayaata baake baluwo kono. Niŋ hadamadiŋo foota muhaasaba la, niŋ a maŋ a hakkilto, a be ke la bulu kensennaalaa ti Ala kaŋ jalla wa ala. Bari niŋ hadamadiŋo tuma wo tuma a be a faŋ jiibeeriŋ, a be a faŋ korosiriŋ, a be a faŋ kosoŋsondiŋ, temboo niŋ a ye a tara kuntu sutandirilaa le mu a ti, a be a loŋ na le. Niŋ duŋ a be taa kuu kaŋ ne fanaŋ, a be a loŋ na le. Yoo, amma meŋ be dendiŋ baaroo la, ka baaroo ke, meŋ mu jaatala dookuwo ti, wo mu kuu baa le ti diinoo kono. Baawo hadamadiŋo, a te baluu noo la dookuwo kooma. Mooyaa te tembe noo la dookuwo kooma. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa taala a ye ɲiŋ fo a la kitaaboo kono ko, هو الذي جعلكم خلائف في الأرض. Ate le mu mansoo ti miŋ ye n ke ɲoo jooto seyilaa ti bankoo ɲiŋ ɲaadaa kaŋ. Aayoo labaŋ dulaa ye miŋ fo, liyanzura kayfa ta'malun. N kamma ka a jiibee ali be baara la duniyaa ɲiŋ kono ɲaadii le. Wo le ye a tinna Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, rahimahullahu rahmatan wasi'a, a ye ɲiŋ fo ko Ala ka miŋ jiibee n na baaroo to, a ye n naatindi jaŋ duniyaa jaŋ miŋ kamma, wo lemu ka n na baaroo jiibee, fo n be a ke kuu la, fo n te a ke kuu la. Yoo, baaroo niŋ a ke kuuta, wo lemu a la itqaanoo ti. A ye laakuu, a ye kamali, a ye beteyaa, a ye wuli Ala kamma, wo ka baaroo ɲiŋ lafaa jankoo la le, aniŋ kamaloo la. Hani Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ ne fo baaroo la kuwo to, inna Allaha, a ko Ala, a ye ɲiŋ ne kanu, idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Ali doo kiliŋ niŋ a ye baara wo baara baara, a si a nunkundi, a si a kamalindi. Wo lemu niŋ i ye meccoo ndi ke, i ye meccoo ɲiŋ noo, niŋ i ko karallaa lemu i ti. I feŋ wo feŋ na bayoo kara, niŋ i ye wo sela i la karaloo la, baawo i ye a tobendi le. Niŋ motoborindoo lemu wo ɲaama, niŋ fiitaayaa lemu wo ɲaama. Wo itqaanoo ɲiŋ, a ka miŋ saabu dookuwo kono a warata baake. Itqaan baliyaa, wo lemu dookuwo nunkundi baliyaa, i maŋ dookuwo noo i ye i faŋ ke karamoo ti. Kabiriŋ karandiroo bundaa la, fo ka taa meccoolu bundaa la, ite maŋ sii karamooyaa ma, i ye i faŋ ke karamoo ti. Moolu la motoo miŋ tiɲaata a la, moo maŋ daŋ loo a la. Moolu la masiŋo miŋ tiɲaata a la, moo maŋ daŋ loo a la. Moolu la bayoolu miŋ tiɲaata a la, moo maŋ daŋ loo a la. Baawo i maŋ sii karamooyaa ma, i ye i faŋ ke karamoo ti. I maŋ dookuwo ɲiŋ, i maŋ a merebete, i maŋ a nunkundi. Yoo, dookuwo ka wo ke, wo ɲanta le, komi ŋa wo saawandi ɲaamiŋ, baluwolu te taa noo la dookubaliyaa ko. Moo te tara noo la baluwo la, i maŋ tara dookuu la. Wo te ke noo la. Wo le ye a tinna Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye n kibaari ɲiŋ na ko, annabiyomoolu minnu ye ate saawaŋ, i tarata le ka dookuwo le ke. A ye ɲiŋ fo kama fi Sahih Muslim, ko Nabiyullahi Zakariya, wo mu kapintaa le ti. Zakariya, kapintaa le mu a ti. Ka siiraŋolu dadaa, ka taabuloolu dadaa, ka laaraŋolu dadaa, aniŋ wolu niŋ i ɲoŋ doolu, wo le mu ate la meccoo ti. Wo ka a yitandi ko Ala annabiyomoo ye a maa tinna a maŋ ɲiŋ meccoo karaŋ, a ye a nunkundi, a baluu a la. A ye ɲiŋ fo fanaŋ Nabiyullahi Dawud, a ko a tarata a ka baluu a buloo le la, a buloo la dookuwo a ka baluu wo le la. Wo le ye a tinna Kiilaa a fo ko moo namaŋ naŋ baluu feŋ domo, miŋ baluwo beteyaata, a kamalita, a timmata ka tambi moo la miŋ ka baluu a buloo la. Wo kanto Nabiyullahi Dawud tarata a ka baluu a buloo le la. Kana ya'kulu min amali yadihi. A ka baluu a buloo la dookuwo le la. Yoo, doolu ye ɲiŋ fo a la kuwo to ko a tarata a ka dookuwo ke, Ala ko, wa alanna lahul hadid. A ka numuyaa ke kewo newolu tuŋ kaŋ. Ala ko ŋa newo kaayandi a ye. Yoo, ŋa a muta ko ɲiŋ dooraŋolu miŋ bee be keriŋ, kabiriŋ albudaiya miŋ ye a loŋ ko a tarata m bulu jaŋ, ɲiŋ fantiŋolu, aniŋ dabandiŋolu, aniŋ daba sutuŋolu, aniŋ kobayi duuroolu, aniŋ kajandaakuwolu, ɲiŋ bee mu numoolu la dookuu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moolu la baluwo be looriŋ senoo miŋ kaŋ, a te taa noo la wo jooraŋolu ɲinnu kooma. I ye a loŋ wo mu dookuu kallankee baa le ti, dookuu buuɲaariŋ baa le mu a ti. I maŋ a je a tatawwarta, wo le mu a la dookuwo ɲiŋ kenoo fanuta, silaŋ tractoolu lelu be keriŋ, niŋ sidaboolu, aniŋ ila akhiri. Yoo, wo fanaŋ tarata a ka wo dookuwo ke. Kiilaa faŋo sallallahu alayhi wa sallam, a faŋo tarata a ye safaaroo ke. Wo mu dookuwo le ti fo dookuwo nte? A faŋo jaatoo tarata a ye beyaŋ kantoo ke. A ko, ma min nabiyyin illa wara'a al-ghanama. Annabiyomoo namaŋ naŋ naa jaŋ fo a si beyaŋ kantoo ke. Qalu wala anta ya Rasulallah. I ko a ye hani ite? Qala wala ana. A ko hani nte. Kuntu ar'aha ala qararita bi Makka, n tarata n ka a kanta moolu ye, Kuraysinkoolu, Makkankoolu ye kanjoo kodoo doo la jee to, n ka n faŋ soro ka a la. Wo ka a yitandi ko dookuwo mu moo bee kuu le ti. Ntolu la ɲiŋ bankoo, a la lumoolu minnu saawanta, i feŋ baa tarata senoo, i ka baluu a la. Komi senoo be baluuraŋolu nelu kono minnu majilisoolu tarata looriŋ a kaŋ. Ka senoo ke i faŋolu jaatoolu, alifaalu ɲinnu, niŋ i la taaliboolu ka i maakoyi, diŋolu, i la musoolu fanaalu ka faroolu bondi, ka i maakoyi, ɲiŋ kamma majilisoo ɲiŋ be loo la ɲaamiŋ. Wo temboo faŋo be a ke moo, Wo temboo le moolu ka baluu noo i fansoŋ maanoo le ka miŋ sene ka tambi bii la. Bii moolu, komi bankoo ka miŋ fo noo, Gambia bankoo, Senegal bankoo ka miŋ soto noo Guinée Bissau, Guinée Conakry maanoo to, fansoŋ maanoo miŋ te bo la ɲinaŋ banta kunuŋ, kunuŋ na semboo warata bii ti. Wo saabu la dookuwo mu kuu le ti miŋ diinoo le naa naata, moo te jee miŋ siyaata dookuwo ti, moo bee le ɲaŋ na ka dookuwo ke, dookuwo moo bee la kuumaa ti. Niŋ n naata moo foloolu minnu tambita mina salafil kiram, niŋ qurra'olu, doolu bi jee, doolu mu tulu waafilaalu ti, Laysi ibn Sa'd al-Misri, a tarata a ka liyo waafi, Abdullah ibn al-Mubarak, safaaralaa le mu a ti. I jurumoolu lelu mu, minnu ye a loŋ ko safaaroo le mu doolu la dookuwolu ti, doolu mu meccetiyolu lelu ti. I baluuta ɲiŋ alihaaloo le ɲaama. Miŋ ka a yitandi ko moo te baluu noo la i buloo ye tara laariŋ ɲoo kaŋ. I ye a fo ko ite ka baluu wirdoo le la, walla ite ka baluu ka duwaa moolu ye. هذا لم يثبت عن أحد من السلف. Komi wo maŋ sabati moo kiliŋ ne la moo foloolu to, minnu ye wo ke i la lontaŋ kaddaŋo ti. Yoo, wo saabu la baake mu, dookuwo te baayi la, fo moolu se dookuwo le ke. A taata ke Senegal ti baŋ, walla baa danayaa le mu baŋ i ka ɲee le deema i ka naa waafi moolu ma, walla ite mu danoolu ti i ka taa deemoo le la, i ka fennu deema minnu deemoo daata, i deemoo kiitiyolu le ke faa i ka naa subu kuwo bondi moolu la. Ɲiŋ bee mu dookuwo ti, ɲiŋ ne ye a tinna baluwo ka takaamuloo soto noo. Bari ite be looriŋ karandiroo bundaa la, nte te karandiri la. Bari nte fanaŋ mu danoo le ti. Cheikh Ali wo mu baa danoo le ti, wo ka taa ɲeelu le sama naŋ. Ɲiŋ doo Yakubu mu ɲiŋ doo ti, ɲiŋ doo ka passeport le daa, ɲiŋ doo ka ID card daa, ɲiŋ doo wolu le ka moolu la computer daa. Fo moolu se janjaŋ ɲiŋ kuwolu le teema. I si a je moolu la baluwo se laa kuu noo. Niŋ teŋ, kuu doo bi naa la, i la mobile naata jaŋ, niŋ mobile daa maŋ tara jaŋ, i ko a ka soto Dakar le. Wo be, a be charge la jaŋ le la. A be siyaa la, a be cost la miŋ na a be siyaa la. Wo saabu la fo musilimoolu se wakili i ye dookuwo ke i la shi'aaroo ti. Ala ko, وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. Ali dookuwo ke, Ala be ali la dookuwo je la. Wo bee koolaa baake mu dookuwo itqaanoo. Wa doo fo jee le. Wo le moo niŋ i be miŋ ke la i ye a noo. Wo le ye a tinna niŋ dookuu miŋ maŋ a noo, i ye moo la mobile taa, ite maŋ mobile, i ka a moomoo le. فأنت ضامن. Niŋ a tiɲaata i be a joo la. Sako docteur la bundaa, niŋ i ye moo penku feŋ na, miŋ ye a loŋ ko ite maŋ penku kuu noo, penku ke ɲaŋ na, i maŋ a noo, i ye i wulita kataba ke. Komi ntolu la jaŋ moo feŋolu ka hawuja. I ko i ye course le ke, 3 months, a ko ate ka moolu le penku. I be moolu diŋolu la njuru la, niŋ diinaanoolu le mu i ti. Moo doolu bi jee, wolu fasoo le problème saabu la, feŋ maŋ a saabu la, a maŋ ke moolu la penkuroo ti, minnu maŋ penkuroo noo. Doolu bi jee, wolu ye moolu operate, i maŋ operate roo noo. Ite maŋ a noo. Saayiŋ i ye moo le la njuru. Silaŋ niŋ operator taata ke ɲaa le ti misaali fee. Ɲaa, niŋ wo tiɲaata i te a daa noo la koteke. I ye a faamu? Silaŋ ite, i ko ite ka wo le ke a to, ite maŋ a noo. Walla i ye booro banku taa a ye. Walla i ye booro faa a ye miŋ te booroo ti a ɲanta ka miŋ maa. Ɲiŋ bee mu problemoolu le ti minnu ye a loŋ ko moolu ka duŋ a kono dookuu noobaliyaa saabu la. Yoo, niŋ karaŋo mu, ite maŋ miŋ noo, a kotoo maŋ noo, kuloo ɲiŋ maŋ, wo maŋ seneyaa. Ite ka wo duŋ moo doo bulu, wo fanaŋ be taa wo le fo la moolu ye. Alors, wo karaŋo faŋo bundaa la, wo mu problème baa le ti. Baawo miŋ ka fo a fooɲaa ɲanta seneyaa la, baawo a kotoo be looriŋ fooɲaa senuŋo le kaŋ. Niŋ a maŋ foo kuu, kotoo be jenke la. Silaŋ niŋ kotoo jenketa, problemoo be naa fo a te naa la, a be naa. De miŋ fanaŋ sahayaata, moo ɲanta miŋ duŋ na moo bulu, miŋ maŋ sahayaa, moo maŋ ɲaŋ miŋ duŋ na moo bulu, wo fanaŋ ɲanta ka ɲininkaa. Ɲiŋ bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ite le maŋ a loŋ doroŋ. Bii moolu ka kumoo doo moyi moolu la jaŋ bii. Ka a fo ko hadiisoolu lamfuta, feŋke tente, moolu ka wo ke kuu koleŋo ti. Wo nte kuu koleŋ ti de. A maŋ meŋ be Cheikh Mohamed Fadel Fadel la kitaaboo jiibee kaŋ, تحذير الأمة المحمدية من الفرقة القاديانية الغامبية البانجولية. A ye leetaroo kii Alfaa ye, Jinani keebaa ɲiŋ, Kaŋ Corno Silla, رحمه الله رحمة واسعة. Ka a ɲininkaa ko n ye kitaaboo doolu je, hadiisi kitaaboolu. Bari a ka hadiisoolu minnu lamfundi, i siyaata jawke. Aniŋ a ka moo doolu meŋ ye a loŋ ko hadiisi lonnaalu, a ka wolu la kumoo doolu bayi ɲaamiŋ, wo ye n jaakali. N lafita i ye kuma fo n ye kitaaboo ɲiŋ ne kono. Keebaa naata diyaamoo miŋ safee a ye, wo mu a fansoŋ kitaaboo le ti. Wo bundaa ɲiŋ to. Ka a yitandi ko, ka hadiisoolu kisikisi, wolu mu kuuɲandiŋ ne le ti. Aduŋ minnu ka a kisikisi tenti, moolu le mu i ti minnu sintuntuŋ bambanda kuwo ɲiŋ. So wo kuwo ɲiŋ maŋ ke bii ti, ite le maŋ a loŋ doroŋ. Bari a si ke noo moolu bi jee minnu ye a loŋ. Bii moolu, a si ke noo bii moolu ye jura miŋ soto ka a fo, a si ke noo wo maŋ soto wo tembo, keeɲaalu ke, jawoo keeɲaa saabu la. Bari londi jamaa le tarata keeriŋ kunuŋ. Ite la lombaliyaa, wo maŋ a tandi ko a maŋ tara keeriŋ. Woto wo saabu la Sheikh Kemo, moolu ye tesiti dookuwo ke. Moolu ɲaŋ na kata le, i ka itqaano meŋ fo, ikhlaaso be wolu kono. Moo be dookuwo la ɲiŋ bankoo ye jaŋ. Fo ite ɲanta ka dookuwo ke puru ite la baluwo dammaa? Fo niŋ ite bota jee moo doolu le ti naa la baŋ? Lelu bi naa la bankoo kaŋ. Moolu ye yiroolu tutu jaŋ, wolu taata, doolu be a domoo la, wolu maŋ tara nuŋ jaŋ luŋ miŋ na ate be a tutu la. Niŋ ite be dooku wo dooku ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, Gambia jaŋ, bari hani musilime banku wo banku kaŋ, a ke ɲiŋ kamma a ye tenteŋ, wo le faŋo mu ite la mantaabeŋo ti. Niŋ dookuwo ɲiŋ beteyaata, a tuta jee, a ka mee ɲaamiŋ, ite la baraajoo ka kontinee wo le ɲaama. Bari niŋ i ye a ke doroŋ ko ka a bo n faŋ kunna, walla ɲiŋ maŋ kuma baake, misiroo loŋ, n batu ŋa neeli jiibee, baawo moolu ka a fo ko neelu la value maŋ kiliŋ. I si kodoo dii masoŋo la, i ko a ye taa n na jaameŋo tayitaa loŋ. A ye taa neeli saŋ, minnu ye a loŋ ko i te sanji 10 ke la. Haa. A ye wo ki jee. I ye a faamu? A ye fennu ki jee minnu maŋ beteyaa, jaameŋo ye taa bo. Jaameŋo ye taa. Walla i te simentoo sindi la bulookoolu to, ka feŋ ke, ka i maariyo neenee wolu la. Ɲiŋ bee ka ke, yaani, moolu khiyaana niŋ khidaa, a dunta moolu la baluwo kono, aniŋ i la dookuwolu kono, ke ɲaamiŋ ɲaama, la yutasawwar. La yutasawwar. Wo saabu la musilimoolu ɲanta kata la, itolu la dookuwo maŋ ke komiŋ dooku kenseŋ ne mu de. Tubaaboolu jiibee minnu maŋ tara laariŋ laakira la. Bari i ye i la dookuwolu meŋ ke, kabiriŋ sanji dekolonial jamaanoo hani saayiŋ moo doolu be looriŋ. Wolu duŋ maŋ wo ke Ala kamma de, ala ruuhil wataniya. Ka a fo ntelu la bankoo le mu jaŋ ti, n ɲanta dookuu betoo le ke la jaŋ. Saaji hani n maŋ tara jaŋ, moolu si a fo ko baake moolu ye ɲiŋ dookuu. Wo le mu wolu la ŋaniyoo ti jee. Bari ite duŋ be a ke kaŋ miŋ kamma, i la bankoo ye beteyaa. Fanaa saama Ala tallaa ye i joo a la. Musilimoo niŋ moo koteŋ te kiliŋ ti. Musilimoo ka dookuwo ke Ala le kamma. Dookuwo ye ke, a ye noo, a ye wuli Ala kamma, jalla wa ala. Saaji Ala si i joo. Hani baarandi, Ala si i joo. Wo saabu la n be n faŋ konto diyaa la, n diyaamoolu meŋ ke fo, komiŋ baake moo ka a senkaŋ senkaŋ ɲaamiŋ. Wallahi, n faŋo nuŋ ka wolu le foloo kawandaa la janniŋ a be futa la moolu. Moolu ɲanta ka wakiili, ntolu be karandiroo bundaa la, doo be a to n si senoo fanaa ke, doo be a to n si mammaŋ safaaroo bundaa la, baawo bari koo be n fee jaŋ. I ye a faamu? Bari dookuu wo dookuu loŋ, moo dunta kuu wo kuu to, Ala ye ɲiŋ ne kanu i ye a ke a ɲaama. Aduŋ Ala ye ɲiŋ ne kanu janniŋ i ka a ke i ye a noo. Wo koolaa i ye naa wuli ka a ke. Wo niŋ ŋa wo ke, doŋ n be ɲaatotaa baa soto la n na baluwo kono. N be moolu fanaalu seewondi la n dookuu ɲooyaalu to. I maŋ a je, niŋ baake moo, a la ɲiŋ karallaa, niŋ a ye ɲiŋ karaŋ ɲiŋ baake, niŋ a seewoota, niŋ nte ye a ɲininkaa doroŋ, a be n fanaa samba la jee. Baake moo le, fo itelu la karallaa, fo baake moo, a ye moo jaŋ ne samba a kaŋ bandu. A siyaata, miŋ ka wo saabu, i la baaroo, Mandinkoolu ko i la baaroo, wo le be i fo la moolu ye. I la baara ɲimmaa, wo le be i fo la moolu ye. Niŋ i ko kaari mu lanna moolu ti, moo bee si i la kodoo karafa. Sila muŋ ne ye wo saabu? I la tiliŋo. Woto saayiŋ ŋa feeree ke ŋa n na baaroolu beteyandi, ŋa dookuwo ke n na bankoo ye, ali n kana n faŋ jamfa, ka bankoo kodoolu nakari ɲoo koto, ka a suuɲaa ɲoo koto, i ye i bula dookuwo la, miŋ ɲanta ke la wuli 100 dammaa la, ite ye a caaji wuli 200. I ye wo dii i la, i ye wuli 100 bula i la poosoo kono. Ɲiŋ wuli 100 doo ɲiŋ, wo fanaŋ ye ko fenkoo contractor ka ɲaaji ka contractor dii la, fo i ye doo dii n fanaŋ la jee de, i ye a loŋ, fenkoo le mu, deal le mu. Deal le mu, haa. Wo fanaŋ miŋ wuli 100 miŋ ɲanta ɲiŋ dookuwo ke la, wo fanaŋ ko bari ŋa 10,000 dii i la jee. Aduŋ wo faŋo ye a loŋ ko wo te ko dookuwo ɲiŋ si. Saayiŋ niŋ wo fanaŋ ye a daa la, a la businoo bondi jee. A ye ite taa bondi jee, a la faŋo ye a taa bondi jee. Saayiŋ dookuwo be beteyaa la le baŋ? Dookuwo te beteyaa la. Wo saabu la wo bee mu kuulu le ti minnu ɲaŋ na ka n hakkili tu a to, ɲaŋ na ŋa a jiibee m be wuli la ɲaadiŋ. Ntolu meeta bataariŋ Afrikanoolu. Bari nte ŋa a je ko n ka muruu kooma le. Baawo ŋa misaaloo miŋ dii, wo temboo moolu ka maanoo soto noo, wo temboo fanaŋ naata nuŋ, masiŋolu be n bulu nuŋ. N si masiŋo taa noo le ŋa Gambia bootoo soto, n ko ɲiŋ mu Made in Gambia. Ɲiŋ maanoolu ka bo Gambia le. Suuqul aalami, ite buka feŋ samba jee, anta musaddir faqat. Ite ka a taa naŋ ne doroŋ. Bari ite le feŋ buka futa noo jee. Alors, a maŋ ke komiŋ bankoo te i bulu, a be n bulu. Feŋo bee be n bulu. Maŋ tara moo, maŋ be ntolu faŋo ne le ma. Ŋa n faŋo senoo la. Aduŋ wo tumoo moolu ka senoo ke bil alatil taqlidiya. Ɲiŋ daba sutuŋolu. Wo tumoo keebaalu fanaŋ faŋolu be miŋ kuwo to, dankoo baluwo ye soto. Yoo, bari bii miŋ be keriŋ alamu at-tanafus fil aswaq. Moolu ka i la minnu samba naŋ, moolu ka i kalamuta wo le ɲaama. Bari anta la tusaddiru shay, hatta al-urz la tusaddiruha. Ite ka a taa doroŋ, ka a muta naŋ moolu la, ka a doŋ Pakistan maanoo le mu. I ko i waafi 2500 le la, American rice le, meŋ ye a loŋ fo ka banta Taiwan le bayi, i ko wo be feŋ ke la. Where is Gambian rice? Where is Senegalese rice? Wo le mu ɲininkaa taa ti. Fo waatoo maŋ sii, n fanaalu ye wo rice. Waatoo siita. Ko Gambianolu faŋo ka a fo ko, ntolu buka maanoo, maanoo ko. I ye i samba duniyaa daa wo daa, fo i ye maanoo domo. Ite buka maani sene. I ka a fo ite buka maanoo, maanoo kooma. Ŋa a miira niŋ hakilimaa be jee, i buka maanoo miŋ kooma, ite wo ɲaŋ na tara la i bulu le. Wo saabu la kunuŋ n na keebaalu la buntuŋolu kono, aniŋ i la papaatoolu kono, i la maanoolu be jee, i la ɲoolu be laariŋ feŋkoo kaŋ, bentaŋo kaŋ santo, i la papaatoolu be faariŋ. Bari bii ntolu maŋ wo noo, ntolu bee la papaatoolu aniŋ n na buntuŋolu mu muŋ ne ti? Bitikoo. Wo le mu ntolu la problemoo ti. Ala kulli haal, umuman, meccoo bee le mu. Ali ŋa meccoolu karaŋ, ŋa meccoolu nunkundi, i ye i noo. A jiibee, moolu bi jee, hani ɲiŋ moto kuwolu teŋ, niŋ i la moto tiɲaata, i ka a fo i ye a samba Senegal le. Ali ka a moyi fo ali buka a moyi? A ka a fo. Yoo. I si i la moto kende kendoo sika jee, i ye a dii fiitaa la, a maŋ a noo, a ye a tiɲaa. Wo jaŋ le keta jaŋ. Wo jaŋ le keta jaŋ. Moolu woosiita a la fo daa, moto kuta kuta kuto. A bee tiɲaa because ate maŋ a noo, a ye a faŋ ke ko a ye a noo. Moolu ka koronto, i ka a fo ko i ye a noo le, a tara i maŋ a noo. I ka i faŋo juuna karamoo noomoo la. A ka munuŋ ko miŋ ka miŋ fo sintaŋo niŋ kumuruŋ na taalibeyaa to. Ate taata wo karaŋo na, wo ye a karandi bundiroo la, a ko a ye ko niŋ joo naata i be a buŋ na teŋ. A ko a ye kaaɲoo fanaŋ, i be wo fanaŋ dadaa la teŋ. Bari miŋ be ke la kaaɲoo kono liyo. I maŋ futa wo to foloo. I maŋ futa, i futata wo le to silaŋ, a ko a ye ko, لما إلى زهرة والماء أرسله يريد تحذيقه كي يختم العمل. A ko a ye taa jiyo kamanaŋ aniŋ yirifiroo. Puru ka ne ka, a ko a ye ko, ما كنت من خدم. I maŋ ke n bindaani ti. وفر منه ماء الخذلان منتقلا. Silaŋ niŋ i maŋ soŋ karamoo noomoo la, fo waati ko science i be ke la boss ti, i faŋ yele, fanaŋ ye taa garage niŋ yele jee le. I be moto miŋ laa juru la, dante tara la wo la. Aduŋ labaŋ moolu be i bula la jee. Moolu be i bula la jee. Kaatu moolu be silaŋ, i la karamooyaa nafaa te naa tara la. Ala kulli haali, ɲiŋ ne mu domondiŋ ti. N lafita ka miŋ fo baake moo la ɲininkaaroo to, Alamaa Ala ye m beŋ sawaaboo fo a ye. Alamaa Ala ye m murundi a faŋ kaŋ muruɲaa ɲimmaa la. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Baraka baake, Cheikh Ali, Cheikh wala banta. Dookuwo dammaa nte bari. A nunkundi. A nunkundi. I ye wo loŋ ne. I ye a fo foloo meŋ ko. A ye a waafi. Moolu ye. Moolu ye. A ye tandi ko waata. Sallallahu alaihi wasallam. I ye wo kalamuta taarikoo to, moo bee ka wo karaŋ. Yaani wo bee mu dookuwo le ti. I naa wakilita meŋ na, a si ke nuŋ ntolu te wakili la wo. Bila la hani musoo le ko i ye naa, ŋa bitikoo yele, i si a fo nte ke baabaa musoo. Kala si a ka ye a. Wo te baŋ. Moolu buka soŋ. Bari Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye dookuwo ke meŋ ye, musoo le wo. Wallaahi. Wo tuma futuu te teema. Bari wo le ka a bula dookuwo la. A ka tara dookuwo la, a ka harijeo ɲini jee. A ka tara keso, a ka tara koyoo ɲini jee. Mu darsi baa le ti, ntolu ye bii. Kana, ite la baluu koyoo be soto la daa wo daa. I ye wo ke. I ye wo ke, wo le kuma. A ye a yitandi ko Annabi Daawuda ɲoolu, Zakariya ɲoolu bee ye a ke. Nuhu ɲoolu, kodi, Nuhu ye kuluŋo le seŋ. Wala, labanta daameŋ to keebaa doo la ka a fo ko niŋ moo wo moo be feŋ ke la, i ɲanta karamoo. Ka Ala ko Nuhu ye, واصنع الفلك بأعيننا. A ko a ye ne ko, a ko a ye ne ŋa am patron. Ŋa am patron بأعيننا. A ko a ye ke de bari hani de. A be tara la n na korosiroo le koto, aniŋ n na jiibeeroo le koto, i be a ke la. Karamooyaa be jee le. Wallaahi. Wo ye a je. Kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta a ye. Ko ka tinna, n lafita bundaa meŋ fo la jaŋ bii, wo ye. Niŋ moo maŋ karamoo soto feŋ na, i ka a fo ɲaadii, a keta fanti waliyo ti. Kuu bee landiŋ. I ka a fo ko jack of all trade. A ka a be ke la wo le. Ate mu master of none le. Kodi a be ke la wo le. Moo wo moo i be meŋ ke la, i ɲanta karamoo soto noo la wo la le. Baake. Meŋ ye domandiŋ fo i ye wo to, i ye naa. Feŋ doo be jee, moo ka futa wo to, a la hamemaayaa le ka futa wo to, i ka a fo le tatwiru. Wo le mu ke self development, ke i faŋ develop. Ite be ɲiŋ ne kunna, i ye i faŋ develop, i ye basic knowledge soto jee, i ye i faŋ develop. Tenoo, i ye i faŋ develop, i ye miiroo taamandi, kaatu Ala ye miiroo dii i la wo le. Bari a la basic o, wo le mu a la foundation o, wo le mu a la kuloolu, aniŋ a la suloolu. Fo i soŋ taa moolu le bulu. Bari niŋ ite ko ite wo taa la moolu bulu, tooɲaa tooɲaa n ka meŋ fo bii n lafita meŋ na, a te futa la jee duŋ, ntolu be wo problemoolu le kono. Bundaa bee, biriŋ diina bundaa, fo sene bundaa, fo mooyaa kundaa, feŋ wo feŋ, i si a tara ko moolu le be kodiriŋ bii, i ye i faŋ ke a maralaa ti, wolu maŋ feŋ loŋ. Wallaahi. Wolu maŋ feŋ loŋ. Niŋ i taata dookuu dulaa, mennu ye a loŋ, wolu bee kamfaata i bori. Ko naa ko tubaabu dookuu dulaa la jee. Mennu ye a loŋ, wolu bee ka a ke, wolu bee ka bori. Niŋ i ye a noo kende ke, i ye i detendi jee, mennu maŋ ke i ye a detendi jee, i ye bori. Dulaalu meŋ ye a loŋ ko moolu ka taa i ka fo i ka futa i la mooyaa futata ɲooti, i ka a fo ko, ka feŋo nunkundi baake, ka a noo baake, ka londoo soto jee baake, wo nte feŋ ti. I ka wo moyi ntolu la. Wallaahi. Wo le na niŋ doo la tubaabu karaŋo ke, a ye docteuryaa karaŋ. A la naa be ke, a ko ɲe janko la kuwo balabaa warata. A ko ɲe moo meŋ ye a loŋ ko ate ka a fo ko karannaa maŋ ke feŋ ti. A ko ɲe ite nanta wo moyi. Wallaahi. Karannaa maŋ ke feŋ ti. Karannaalu le ye bankoo tiɲaa. Karannaalu le ye ɲiŋ. Kamunta i ka moolu jutundi. Karaŋo. Ku noo le, wo le ye a tinna feŋ wo feŋ, feŋ buka kay noo a ɲaama. Because muŋ ne mu, dinkiraalu bee be faariŋ feŋ noo baloolu le la. Nooriŋolu, wolu ye i faŋ muta i taata banta, wala i ye i faŋ muta i taata sii la suwolu kono. Wallaahi. I taata sii la suwolu kono. I ye i daa bondi kuwolu to, because niŋ tooroo be i faa la le. I ye tara dinkiraa to, i ye moolu faandi kooma, i be i detendi le, i be kuwolu fo le, i be i cokomba le, i be kuwolu ke le, because itolu maŋ a noo, bari i maŋ lafi i ye tiji. Niŋ ite ye a noo, niŋ i be i kono, i be i bondi la. Because ite be a fo la fo i la noo, i ye wo le yitandi. Fo londoo, wo le yitandi. Diina bundaa, wo le be jee, fo wo le maŋ tara jee. Meŋ ye a noo, niŋ wo ka a be a fo la, a ka doolu le la ŋayiboo fintendi. Wo le ye a tinna i buka soŋ. Wolu fanaŋ ka tu la wo detendi la le. I niŋ moolu ye i detendi, i ye i detendi, i ye a coco, i ye a coco. Niŋ Ala maŋ a maakoyi, niŋ a kamfaata, Ala maŋ tanka la, manta waaliyo lafita a maa la, a ye kamfaa, a ye wo siloo bula. Kodi, a ye i dahaa wo dookuwo la. Dookuu barakamaa a ye i dahaa. A ko m batu ŋa n deyi, ŋa n na kuwolu topoto. Tiɲaaroo maŋ ke baŋ? Tiɲaaroo ka ke society. A sene, biriŋ a sene dulaalu bee be wo le ɲaa. Sene dulaa bee be wo le ɲaa. Nuŋ to moolu ka taa senoo sene maa, moolu ka taa karandi. Senoo sene maa, moolu ka a karandi. Ka bula timpoolu nooma. Moolu ka faa ɲoolu le karandi a la. Bari faa le, faa maa ka karandi a la. Because wo le mu a la métier. Aniŋ i ka taa konko duwoo ka ke ɲaama a ka a yitandi. Faa ka a yitandi. A ka luparoo ka ke ɲaama a yitandi. Miss Dabo, biriŋ a naata foloo ke. Yes, Gambia jaŋ be wo le de. I ye sene karammoolu le soto santo. Moolu ka taa ɲiŋ niŋ si daboo ka taa train, i be senoo ke la a la ɲaa. Moolu ka taa wo. Silaŋ karaŋo nte baŋ? Karaŋo. Niŋ meŋ maŋ wo ke, niŋ a naata ite ko i be wo daboo dookuu la, ite tiɲaaroo ke. Ite ke noo la ko moo meŋ ye a ke. Wo le ye a tinna a kummaayaata puru ŋa a loŋ dookuwo beteyaata. Bari dookuwo nunkundibaliyaa ka moo tardendi. Tiɲaari jurumoo. Moo tardendi. Aduŋ ntolu, niŋ tardee be n na n na diinoo to, noobaliyaa le. Niŋ tardee be n na n na mooyaa to, nunkundibaliyaa le. Niŋ tardee be n na n na maraloolu to, aniŋ n na politikoolu niŋ feŋolu to, n na duniyaa kuwolu to, noobaliyaa le mu aniŋ nunkundibaliyaa le mu de. Moo maŋ feŋ meŋ noo, niŋ a ko a be wo ke la, a be problemoo dii la. A be problemoo dii la, aduŋ niŋ a la ŋayiboo maŋ finti foloo, a la ŋayiboo be finti la. Be finti la. Wota bayi. Fo ŋayiboo ye finti doroŋ. Fo feŋ ye ke, waraŋ feŋ ye fo, waraŋ maaɲaa ye ke, waraŋ a ye dookuu ke, meŋ be a yitandi la ko ɲiŋ te a kalama. Hakkilimaalu, i ye a loŋ ko ɲiŋ te a kalama. Kodi a ka ɲiŋ maa la bari ɲiŋ te a kalama. Wo le ye a tinna n ɲanta meŋ ke la, wo le mu ŋa kuwolu bee la. Ala subhanahu wa taala ye moolu yaamari wo la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko hani kanateeroo meŋ mu kanateeroo. A ko niŋ i be a ke la i ye a ɲiiɲaa. I ye a ke kuu. I ye a ke kuu, i ye a ɲiiɲaandi, wo le mu i ye a ɲiiɲaa. I ye a beteyaandi. Kodi Ala ko subhanahu wa taala, aniŋ moolu le mennu ye a loŋ ko i ka ɲaadi, i ka baaroolu ɲiiɲaandi. Wo le mu i ka a nunkundi. مع المحسنين. Woto saayiŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. Alijana, a ko meŋ dunta jee, a ko إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. محسنين. Woto kuu wo kuu moo be a kaŋ, i ko a ɲanta a ke la, a ɲanta a ɲiiɲaandi. Bari i be a ɲiiɲaandi la waati jumaa le niŋ i ye a loŋ? I ko i maŋ meŋ loŋ, i te wo ɲiiɲaandi noo la de. Dookoleyaa. I te wo ɲiiɲaandi. Wo le ye a tinna m be suulariŋ n na sistemoolu kono. Dookuwo noolaalu. Dookuwo ye dii wolu la, i si a je n na diinoo ye kana, i si a je n na mooyaa ye kana, i si a je n na maraloo ye kana, i si a je n na politikoolu ye kana. Wallahi, ladi la ilaha, niŋ n te ɲoo neenee la, wo le ɲanta ke la. Bari ka moolu faandi dinkiraa to, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko a te a ke la. Koridaa kono ali ye moo marandi feŋ na. Ate maŋ meŋ noo, a te a ke noo. Hani musoolu niŋ i be i bulu, i be feŋ ne noo. Niŋ mistake te, i maŋ i bula i la wo, i maŋ i la wo korosi. Moo wo moo londaa loo dulaa. I maŋ i la kuduraatoolu, ite maŋ wolu loŋ. I la semboolu, Ala ye feeroolu meŋ dii i la, ite maŋ wolu loŋ. I ko bee siitata julu kiliŋ, i la kooridaa be taa la. Bari niŋ i ye bee la loodulaa loŋ, i ye bee la maaɲaa loŋ, i ye bee la nookuwolu loŋ, i be bee marandi la nookuwo la. Doo be jee, wo la i la suwo kono, wo maŋ tara a tabiriliŋ kuuroo la de. Bari naafuloo, i la naafuloo, niŋ wo dunta wo bulu, duniyaa be teŋ. Doo be jee, wo maŋ wo noo, bari a ye mooyaa tembendoo, ate le wo noo moo bee. Bari i be wo bula la wo le. Doo be jee, wo la suwo fanaŋ be, wo le be mara la, moolu ye sila a la. Kodi, wo le be a fo noo la, niŋ a ko hee, moolu ye sila a la. Niŋ a ko hee, moolu ye a je doroŋ, fo i ye sila. Kaatu muŋ ne, ate le fanaŋ si wo ke noo. Ɲiŋ doolu niŋ wolu ye a ke, moolu be a ke la i bulu feeyaa le. Wo le be i bula la. Kodi, bari a te tara, woto moo wo moo niŋ a loodulaa. A be wo le ke noo. Bari niŋ i maŋ wo ke, i la kooridaa te tee la de. Aniŋ niŋ ite faŋo maŋ loo i loodulaa, i la kooridaa te tee la. Moo wo moo ɲanta loo la i la loodulaa. I la wo loodulaa fo i ye a kalamuta le, fo i ye a noo le fanaŋ. Fo i ye a kalamuta le, fo i ye a noo. Wo ɲinnu mu ntolu la problemoolu le kono. Meŋ be jee, m buka moolu train, wala m buka moolu karandi, ka moolu dalindi ko. Lonnaalu ka feŋ doo le fo. I ko hadamadiŋo puru a ye feŋ noo baake, wara a ye lafi feŋ na, wara a ye a kalamuta baake, a ye a kalamuta baake. A be jara la feŋ jamaa. Foloo foloo a be jara la a la jooraŋo le ye tara beteyaariŋ. I ye a loŋ bee sonta wo. A la jaatoo ye tara kendeyaariŋ, ɲaa be beteyaariŋ, a si feŋ kalamuta noo. Kodi, bari wo te timma noo. Fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko a sondomoo ye lafi wo feŋo la. A sondomoo ye lafi wo feŋo la. Niŋ moo sondomoo maŋ lafi feŋ meŋ na, a maŋ lafi a, a wo kuwo beteyaata ɲaa wo ɲaa, i buka a kuŋo tilindi. I ye a kata ɲaa wo ɲaa, a te soŋ na because ate maŋ lafi wo. Kodi, sabanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a train. I maŋ moo train, i maŋ a dedaa, i maŋ moolu dedaa dookuwo kamma, i maŋ i dedaa senoo kamma, i be i la kooridaa kono. Itolu buka feŋ ke, ite le ka taa kamana, i ka taa kamana, itolu ka munta jooboo. Ite be a dunne daa kono, i bi taa i bi naa. Ite be keebaa la waatoo meŋ na, niŋ i ko wolu ye naa mara sinkiroo la, i te mara noo la a la. Ite ye wolu ke jooboo le. I ye i ke caacaroo le. So niŋ a ye a tara wolu taata fo i menta, hani i ye dookuwo le dati, wo maŋ dali ka depansoo bondi. Wo maŋ dali ka moo soo. Wo maŋ dali ka kuu ke baadii ye. Wo maŋ mooɲaa soto. Wo ye meŋ soto, niŋ a ye a soto, a ye taa dantaŋo la, a ye a saŋ buuroo la, a ye a domo. Niŋ wo menta wo ɲaama, a be ke la ɲaadii? Woto fo i ye a, wolu ɲanta. Now, nuntoo alifaalu, niŋ i ye a je kuwolu feŋ keta, moo taata daa wo daa, janniŋ i ka kana, Cheikh, i faamoo menta a ka i karandi wo la. A buka i karandi? I ye i karandi. Niŋ a ka taa deemoolu la, luŋ doo a be i samba la deemoo. Niŋ a ka taa baa le to, luŋ doo a be i samba la baa. Niŋ a ka tondiŋ siiraŋolu le dedaa, a be i niŋ la siiraŋolu. Niŋ a ka senoo dammaa le ke, a be i niŋ la senoo. Niŋ a ka businessoo ke, a be kalisoo niŋ daaloolu bitikoo kono. Kono, i ka ɲiŋ bee ke muŋ ne kamma? Komi i be meŋ ke la, i si a loŋ, i si a loŋ a ɲaama. I si a loŋ a ɲaama. Bari niŋ a ye a tara moo maŋ meŋ karaŋ, a ye a cabasi doroŋ. Anduŋ bii a be koleyaa la baawo dindiŋolu buka soŋ karaŋ. Fondinkewolu buka soŋ karaŋ. Moolu buka soŋ mecoo niŋ la. Moolu buka soŋ karaŋ. Hani na ɲiŋ moori karaŋo meŋ mu moori karaŋo, moolu buka soŋ a la bii. Moo bi taa a ye a siiɲaa kiliŋ doroŋ, niŋ a ye hurufoolu koyindi, a taata domandiŋ. Saayiŋ saayiŋ a be ɲuŋ na Sahih Bukhari la, a be a ke la daboo. A fanaŋ mu sheikhoolu ti. A be ke la sheikhoolu ti. Saayiŋ a la sheikhuyaa be muna la, niŋ a ye meŋ moyi ite la, a ye ɲiŋ meŋ moyi ite la, a ye meŋ moyi ite la, a ye meŋ moyi ite la. Saayiŋ kaloo saayiŋ a niŋ moolu bi ka ɲoo saaba. A be a daandi la, a be a haraamuyandi la, a be a A be a faŋ ke la ko ate le ye wo karaŋ. A be ke la mufti baa kataŋ kataŋ ti dulaalu bee. So, wo karaŋo be ke noo la. Ate te kitaaboo saŋo be baŋ na fo a ye baŋ, ate te kitaaboo leera jamba 10 karaŋ. Hani wo kitaaboo meŋ be a bulu, leera jamba 10, a maŋ a karaŋ jee, a ka a yelemandi, yelemandi. Sheikho, jaŋ fo n ye baŋ, Sheikho, jaŋ fo n ye baŋ. Bari a te soŋ na i naa sii ka a fo ko n maŋ kitaaboo ɲiŋ karaŋ de. A be kitaaboo le samba la, Sheikho, ɲiŋ bundaa fasari n ye baŋ. A ye taa jana fanaŋ, a ko a be karaŋo feere to. Wo be karaŋo ke noo. Meccelaalu, niŋ i ye moo bula meccoo la siiɲaa kiliŋ, niŋ kapintaa la, niŋ a taata a ye perewo pempeŋ daŋo, a ka a karaŋ moo kuwo siyaata. A ye taa fayi, a ye taa, a ka a foloo meŋ na, a ye taa kapintaa doolu nooma, aniŋ wolu ka taa dookuwo la, i ka taa dookuwo. Muŋ ne ma a ye perewo pempeŋ, by day, a ye perewo pempeŋo noo. A te soŋ na karaŋo muta la, niŋ i ye wo bula i la buŋo la, a be i la buŋo bee tiɲaa la. Because ite ka a je le ko a meeta la, a ka naa buŋ pempeŋo la. Bari wo maŋ feŋ noo. A ye perewo pempeŋo dammaa le noo, a ye moolu noo. Niŋ a ye a tara a tondiŋ, kuraŋ dookuwo. Kuraŋ dookuwo le. Nafsu shay, ate fiiloolu feŋ ke ɲoo kaŋ, biriŋ a ye wo loŋ de saayiŋ doroŋ, a porota a karamoo kono. Ɲiŋ ka moolu la kodoo domo le, a ka moolu dookundi kendeŋ ke, a ye a miira moolu mu faloolu le, a te soŋ na meccoo niŋ la a ye taa. Masiŋ karalaalu be wo le ɲaama, baadeemalaalu be wo le ɲaama, dookuwolu bee be wo le ɲaama. Dookuwolu bee be wo le ɲaama. Dookuwolu bee be wo le ɲaama. Waraŋ mennu si a ke noo, wolu fanaŋ buka a ke. Sheikh, wolu fanaŋ mu problème le. Mennu si kuu ke noo, wolu fanaŋ buka a ke. N be siiriŋ, n be ɲiŋ karaŋ kuwolu meŋ fo la, jamaa jamaa niŋ i taata Gambia College ɲoŋ, i taata n na ɲiŋ training school, i ka a tara ko minnu ye a loŋ ko i sharp baata dinkiraalu, i buka soŋ na i kuŋo tiliŋ na. Kodi, i buka i kuŋo tiliŋ. So mennu be naa jee, mennu naata, i be wolu le taa. Wolu doolu ke niŋ i ka a tara i la, nankoto i ye i fintindi, i ye certificate soto, i ye taa karandi la. I ye a loŋ, wo le be keeriŋ na. Baake. Atolu mennu ɲanta moolu karandi la, wolu faŋo faŋo, niŋ i be i karandi la, i faŋo ka a loŋ ne, ite be ka moo be, i be dawra la, dawra ta'hili. I be ta'hili, i be moolu tadrib kaŋ. Wo buka kuloo faŋo fo noo, niŋ a ye a ɲaa je, a buka a karaŋ. A fayi. Allahu akbar. Niŋ examo siita, a buka feŋ safee noo kayitoo bala, ite si meŋ karaŋ. Saayiŋ i ye diplôme dii wo la. A ye diplôme. Niŋ a taata class o kono, a be muŋ ne ke la? I be a joora kodi baa la, ate te dookuu. Allahu akbar. So ɲiŋ be n na economic le tiɲaa kaŋ. Wo le ye a tinna a mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta a jiibee la. A fanaŋ mu problème baa le ti ka moolu landi, landi. Doktoroo ke doktoriyaa dulaa. Fiitaa ke fiitaa dulaa. Kapintaa ke kapintaa dulaa. Karandiroo ke karandirilaa meŋ ye education karaŋ, a ke a dulaa. Kodi meŋ ye senoo karaŋ, a ke senoo dinkiraa to. Niŋ i ye ɲiŋ ke, moo wo moo ye meŋ ke, a ye a noo, niŋ a be a dookuu la, a faŋo ka sawara. Kaatu a ka miiroolu samba naŋ a ye feŋ jamaa. Bari moo meŋ maŋ meŋ noo, niŋ i ye a ke jee, i ye a ke daameŋ to, ate ka tu siiriŋ wo le to. A buka miira kuta samba noo. Jee maŋ ke a la area. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta a jiibee la n na bankoolu kaŋ, n na systèmoolu kono, n na kordaalu kono, moo wo moo ye meŋ noo i ye a ke, Ala ye moolu dedaa la, a maŋ i kaaɲaŋ, moo wo moo niŋ i la kuduraatoolu le mu, niŋ i la hakkili semboolu le mu, moo la hakkili semboo futa la daameŋ to, i ka a dookundi wo le ɲaama. I si a je a ye ke moo ti meŋ productive. Niŋ wo nte a te feŋ finti la mooyaa ye, a te a finti la diinoo ye, bari a be ke la problemoolu ti mooyaa niŋ diinoo bee. Cheikh Isa la faaro. Allahu musta'an. Cheikh, Ala baraka baake, haqiqatan meŋ fota m bee le ŋa a moyi. Ala subhanahu wa ta'ala, wallahi a la diinoo ɲiŋ, a la yaamaroo, niŋ a tara ko n taamata a la, n baluuta a kaŋ, inshallah, a si ke duniyaa kunnadiyaa ti, aniŋ laakira kunnadiyaa. Bari botoo meŋ problemoo ti ntolu, wo le m be a fo kaŋ dinkiraa to, ko ntolu musilimoolu le mu, n na diinoo programme le, kuwolu bee be laakooriŋ. Bari silaŋ doo bi jee, n ka wo faŋ karaŋ ne, bari pour ka a taamandi, wo ka ke n na dookuwo ti meŋ warata. Niŋ ŋa a foloo hani n na jaamaŋolu to, misaali fee. I faŋ jaamaŋo to. Komi nte faamaa le mu alimaamoo to, misaali fee. Ɲiŋ saata wo to, n faa fele Ala ka a taata, silaŋ nte le be a la palaasoo to. Bari silaŋ n faa muŋ ne ye a ke alimaamoo ti, a si ke noo a karanta le, saatoo moolu, a si ke noo jikita ko a ɲoŋo ti jee, misaali fee. I ye a ke jee to. Bari silaŋ nte faa fele a bota jee, silaŋ nte ɲanta ka tara a la palaasoo, niŋ a tara ko n faa la siloo ŋa a taa le kabiriŋ dindiŋ. Ŋa a la makaamoolu karaŋ, ŋa i kuwolu loŋ, i ye a faham. A ye diinoo meŋ soto, ŋa a soto, londoo meŋ be a bulu, alhamdulillah, a si ke noo fo ŋa tambi a la, i ye a faham, a si ke noo Ala batoo to wo siifaalu ŋa futa a la palaasoo, walla ŋa tambi a la. Bari silaŋ niŋ nte maŋ wolu ke, ko nte be biisiiriŋ misaali fee, janniŋ Serekunda boriŋ boriŋolu la. Nte be biisiiriŋ misaali fee, ninsi kantoo la misaali fee. Walla nte be biisiiriŋ ka taa programoolu le to misaali fee. Yoo silaŋ waatoo siita silaŋ ko be nte ke la n faamaa la palaasoo. Silaŋ ɲiŋ siifaalu le be keeriŋ dinkiraa jamaano to. I ye a faham. Yoo, Qur'aanoo ko, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Wallahi. Moolu meŋ i be dookundi la, moolu meŋ i be kuu ke la, i be kendemaa, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, a ye meŋ ke la a ye a noo a ɲaama, wo le al-qawi. Fulanjaŋo, al-amin. Wo le mu lannaa ye a ye tara jee. Amaanaa ye tara jee. Wo le a tinna suuratu Namli fanaŋ, subhanallah. Suuratu Namli fanaŋ, Ala ye a fo jee, ifiriitoo meŋ diyaamuta. A ka a ko nte be i la siiraŋo ko, a be a saba naŋ. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Wa inni alayhi laqawiyyun amin. Amin. Wo fanaŋ ye kuma siifaa le. Wo to, wo le a tinna loŋ ko sarti fula, dookuulaa wo dookuulaa, walla moo wo moo ye palaasi wo palaasi mara la, fo ɲiŋ sarti fula ye timma jee. Niŋ a ye kiliŋo soto, doo maŋ soto, a maŋ ɲaŋ na a mara la. Problemoo bi naa. Wo le londoo foloo foloo, a ye londoo soto meŋ be ɲiŋ dookuwo ke la a ɲaama, fulanjaŋo, a ye Ala ɲaasilaŋo soto, laamaa le tara a bulu meŋ be a canjaa la, a te kuu ke la jee meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, bari feŋ feŋ suulata jee to, a be wo ke la jee. Doo be jee i si moo soto, meŋ ye a loŋ ko londoo be a bulu a waraba baa, komi Alhaji Kota la diyaamoo kono ɲaameŋ, i si doo je alifaa baa, a kuŋo be faana top londoo la. Bari laamaa te a la kuwo to de. A maŋ sila Ala la de. A maŋ bankoo la kuu juubee. A la maslaha kenseŋ a ka wo le juubee. Wo ɲaa la londoo, moo maŋ ɲaŋ na dookundi la de. A be wo le ɲaama, doo be jee i si moo je, laamaaniyaa moo baa, a silata Ala la baake, i ye a faham, bari a maŋ londoo soto de. Motoo niŋ i ye driver saŋ, meŋ ye a loŋ ko, walla i ye i la motoo taa, i ye moo sindi a ɲaa, meŋ ye a loŋ ko a maŋ motoo noo. Bari Ala ɲaasilanna baa. A be a tiɲaa la. A be a tiɲaa la, kodi? A be a tiɲaa la. Ok. Kuwo ɲiŋ be wo le ɲaama, doktoriyaa fanaŋ wo ɲaama, i ye moo je meŋ ye a loŋ ko a ye doktoriyaa, a ye a karaŋ baake, bari a maŋ sila Ala la. Mooroo wo si musoolu faŋ feeyaa noo la a la doktoriyaa kono. I ye a faamu? Wo si kuu ke noo le, a si boori mankutu moo ye meŋ te a la boori ti. A si musoolu konoo bo. Kodi, a si musoolu la konoolu tiɲaa i ye. I ye a faamu? A si seexoo, ŋa meŋ faŋ moyi saayiŋ, wallahu a'lam, fo tooɲaa le, bari ŋa a moyi faŋ ko saayiŋ, musoolu ka je ka i faŋ feyandi, wala ka i faŋ tiɲaa, kalabanteyaa la karoo la. Wo koolaa niŋ i ye i futundi, i ka i feŋ ke sunkutu, ate be ke sunkutu ti, i ka taa moolu yaa meŋ be wo siifaa le ye, i ka feŋ dii i la, wala i ka feŋ ke i la, meŋ ka i murundi sunkutuyaa to koteke. Ŋa ɲiŋ bee moyi saayiŋ. I ye a loŋ woto maarii ne londoo be a bulu, bari Ala ɲaasilaŋo, wo te a maarii bulu. Yoo, niŋ i bota wo to, i ye taa bundaa koteŋolu to. Cheikh, n ko i ye ɲiŋ aayoo ye meŋ fo teŋ de, aniŋ Yusuf ye meŋ fo doroŋ. اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Sartoo londoo, a ye wo naatindi. Fulanjaŋo la maaniyaa. A be ko amiin miŋ bota a fo la jee aniŋ ɲiŋ doo be kiliŋ. I ye londoo soto jee, i ye laamaaniyaa soto. Yoo, bari kiilaa ye meŋ fo doroŋ, laamaaniyaa banta moolu bala. Kiilaa ko, إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Wo laamaaniyaa ɲiŋ ti jee. Wo saabu la moolu be i la masaaliholu doroŋ. Niŋ a tara faŋ i ka i la bankoo moolu la maslaha, bal maslaha fard shakhsi. Ka ite kuŋ kiliŋ. Kaakuyaata doroŋ. Kaakuyaata. Alamaa Ala sonna. Fil haqiqa, dookuwolu ɲanta ka dookuwo ke. Bari i be dookuwo ke la fanaŋ, maliyaa faɲumanteroo ŋa a ke, komi dookuwo sotota meŋ na. Isilaamoo ye wo le karandi. I ye a faamu? Komi Ala hadiisoo be kiilaa sallallahu alayhi wasallam. إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Niŋ ali doo kiliŋ be baara wo baara ke la, a ye a noo, misaali fee, nte be karandiroo le, nte be karandirilaa le ti. Madda kaari, madda kaari, madda kaari, subject kaari, kaari, n si wo le karandi noo, misaali, nte faŋ ŋa wo loŋ fandu. Bari silaŋ, i ye nte taa karammoo to, karandiroo la, i ye a faamu, i ye maddoo dii n na, subject dii n na, nte faŋ ye a loŋ ko nte wo noo la. Nte maŋ wo noo, nte faŋ maŋ a noo, nte kere be karaŋ, i be a noo la le baŋ? I te a noo. Ɲiŋ ne problème o ti. I ye a faamu, wala nte faŋ, moolu faŋ ka a kalamuta, hakiloo be a kono, meŋ be karaŋo la dinkiraa to, hani n maŋ jee too fo, ba kanda ke lanjuroo ti. I ye a faamu, kay feŋ, ko doo be i ye a dii moo doo la. Bari ate faŋo maŋ wo noo. Tereŋ. Kodi? M bee be classe o kono. Kodi, m bee be classe. Yoo, a maŋ a noo. Bari silaŋ, wala a tinna silaŋ doo kabiriŋ a ye diyaamoo ke a ye bandi. A ye kuu doo fo jee, diŋo doo be a ka a ye ko kaari. Ustaz. A ka a ye bari ite jiŋ. A ka a ye ite maŋ ɲiŋ noo de. Bari silaŋ kambaaroo ka a ye ko bari nte le ŋa a loŋ i faamaa wo. So gafee coodi jaŋ doroŋ, moo wo moo, kuwo diyaata, a ye meŋ noo, karandiroo niŋ karandiroo, i ye page subject meŋ noo, wo karandi. Niŋ i maŋ wo noo, niŋ i ye a dii i la, i ka meŋ karandi, wolu te a noo la, aduŋ saama le i bi naa a loŋ na, saama. Saama wolu bi naa fita le i bulu, i bi naa dogo, yaara kaari ka ɲiŋ fasari ɲiŋ teŋ ne, yaara fa wo te a fasaroo ti. Kaari ka ɲiŋ ke nuŋ teŋ, yaara fa teŋ te. A si ke i bulu dooyaa ti, i tara keebaayaa keta. Woto, meŋ be keriŋ, ŋa kuwo wo kuu ŋa a samba a ɲaa la. Bii, hani moto borindoo seexoo. Moolu ka moto borindi, moto borindi 15, 15 wo le noo. Bari niŋ moto paanta, muŋ ne ye a paanindi? Haa? I maŋ feŋ feŋ loŋ wo to. Niŋ siŋo tiɲaata, ka siŋo koloŋ, ka doo faliŋ, ka doo ke jee, i maŋ feŋ feŋ loŋ jee to. I ye a faamu? Aniŋ kuu jamaa, niŋ kuu jamaa, moto fele a la kumaŋo yelemata. Muŋ ne ye a tinna kumaŋo yelemata? Haa? I maŋ feŋ feŋ loŋ, ka a borindi doroŋ ka a samba, i ye wo dammaa le loŋ. Woto, niŋ a be wo ɲaama, tooɲaa to Isilaamoo, wo la kuwo timmata. Isilaamoo ye dookuwo kani m bulu. Bari wo dookuu kiliŋo fanaŋ niŋ m be a ke la, n ɲanta ka a ke keɲaa le meŋ be. Wala Ala ko, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Woto fo moolu liimaniyaata, liimaniyaa koolaa, i ye baaroo, bari a ko baaroo dammaa te de, a ko الصالحات. Fo baaroo ɲiŋ ke baaroo ti meŋ kendeyaata, wo le mu baaroo sotota meŋ na, i ye wo ke. Niŋ Ala batu kuwo le mu, i ye a ke Ala kamma, Ala lafita ɲaameŋ, i ye a ke wo ɲaama. Niŋ dookuu kuwo le mu, sene le mu baŋ, i ye a faamu, moto borindi le mu baŋ, kuraŋ dookuwo le mu baŋ, walla i ye a ke a ɲaama. Niŋ misaali fee i ye moo taa dookuwo la, kuraŋ dookuwo la. Ate kuwo la fiiloolu meŋ maŋ ko i maŋ kaati, a si taa wo dookundi. Misaali fee. Walla feŋo meŋ maŋ jakasi, a si taa wo le jakasi. Misaali fee. Yoo, Ala maŋ tanka a la, dimaasi naa bo noo jee le, muŋ ne ye a saabu, dookuwo la alihaaloo, wo le ye wo saabu. Woto ka moo ke dinkiraa to meŋ ye a loŋ ko a ye a noo le, a ye Ala ɲaasilaŋo soto jee, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta, niŋ wo keta, inshallahu taala, duniyaa aniŋ laakira n si kayiroo soto jee to, bari niŋ wo maŋ ke, masiiboo le mu. Yoo, seexoo, kuwolu saŋara baabaata be waatoo meŋ to bii, Ala ye a fo moolu fembaa bii, moolu ka hawji. Moolu fembaa bii, i buka lafi komi ka tara moo koteŋ koto. I ye a faamu? Domondiŋ doroŋ, a si parakasi a faŋ ye. A ye taa loo a faŋ ye. A si ke noo fanaŋ, a la moolu fanaŋ faŋo buka a maakoyi pour a ye sabari. I ye a faamu? Because dindiŋo be karaŋo la misaali fee. A be moto karandiŋo le baŋ, kono karaŋo le baŋ. A be fiitaa karaŋo le baŋ. A be kapintaa karaŋo le baŋ. Welding le baŋ. Feŋ feŋ a be wo karaŋ kaŋ. A be naa suŋo suwo kono, luŋ wo luŋ a be a naa fo a be lafi la feŋ ne la a bulu. I ka feŋ laa a kaŋ meŋ ye a tenna, meŋ ye a loŋ ko a te a bulu. Doo be jee wo ka naa meŋ ke, a ka a tenna niŋ meŋ ke ko niŋ boosoŋ funtita, i si dookuwolu karab karab i faŋ ye jee, i ye a faamu, pour que kono soto jee faŋ ye karatantaŋolu la, meŋ ye a loŋ ko boss te wolu kalamuta la. Yoo, silaŋ niŋ wo naata mee domondiŋ, meŋ be naa ke la, A sila n na boss ɲo, wo ka sii soo kaŋ fo talanta, a kana dookuwo, ntolu le ka dookuwo bee ke. I ye a faamu? Sila fele, a be looriŋ sila, ka loo a faŋ ye. Because silaŋ, i ye responsibility le laa a fanaŋ kunna, meŋ warata a la daŋo ti. Wo fanaŋ be a force la, puru a ye parakasi joona. So silaŋ niŋ a parakasi, a taata loo a faŋ ye, ate maŋ kuwo meŋ konti foloo a ɲaama. Problemoo be naa le. Problemoo be naa. Woto wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko siyaata n na buloo kono, siyaata society to, woto meŋ be jee tooɲaa to Islaamoo ye kuwolu landi ɲaameŋ. Niŋ ŋa a ke a ɲaama, tooɲaa tooɲaa nte lanjooroo soto la, inshallah. Bari meŋ problemoo ti, doo be jee ka kuwolu moyi le, ka kuwolu karamuta, ka kuwolu karaŋ, bari ka a taamandi, wo ka ke moolu bulu dookuwo baa ti. Woto tooɲaa tooɲaa musilimoolu, haqiqatan Islaamoo, niŋ ŋa a tara ŋa a taamandi a ɲaama, a ɲaama. M be alhaaloo to bii, i te tara la wo ɲaama. Wo le la ŋa a moyi lonnaa doo la be a fo kaŋ ndeysaan. A ko misilimeyaa nuŋ to niŋ i ye a alhaaloo juubee. Bii m be keeriŋ teŋ. Londiɲaa be keeriŋ bii, a cosaanoo bee bota misilime kundaa le. Misilimoolu le ye a foloo foloo saba la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. I ye a faamu? Bari muŋ ne keta, moolu yelemata. Muŋ ne keta, moolu ye kuwolu le ke i maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Ala ko, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Moolu la kayira kuwo maŋ bo a to, liimaaniyaa maŋ bo a to, i ye a faamu, kendeyaa maŋ bo a to. I la wo kendeyaa, niŋ a tara ko i tuta wo to, woto kayiroo be a kono, i be tu la wo kayiroo kono. Bari niŋ kendeyaa maŋ bo a kono, i yelemata, nuŋ to i buka duloo miŋ, saayiŋ i ka duloo miŋ. Nuŋ to saliwaato buka i daŋ jamaa kono, saayiŋ saliwaato ka i daŋ jamaa kono. Nuŋ to ite buka jeenee ke, saayiŋ i ka jeenee ke. Nuŋ to i buka ribaa domo, saayiŋ ite maŋ wari, kodoo naŋ kodoo la soto. Nuŋ to dalasoo niŋ i ye a soto, i si ɲininkaaroo ke a sotota ɲaadii le. Fo halaaloo, fo haraamoo teŋ. Bari bii hani miliyoŋo niŋ a naata i kaŋ, i maŋ wari naŋ kodoo la soto. Woto silaŋ niŋ masiiboo be faŋ kopita i kaŋ, i si a loŋ ko i faŋo la kaatu kabiriŋ i faŋo le la kuwolu yelemandi, Ala fanaŋ ye a yelemandi, ka a landi i kaŋ ɲaama. Woto Islaamoo tooɲaa tooɲaa, kabiriŋ cukku, hani dokitooriyaa kuwolu, i ye a faamu. Ɲiŋ falak londoolu, i ye a faamu. Ɲiŋ hisaabaatoolu be konti kuwolu ti, i ye a faamu. Ɲiŋ jaaral kuwolu, aniŋ a bee a la cosaanoo bota misilimoolu le bulu. Bari silaŋ muŋ ne ye a tinna, Seex, kemoo niŋ i ye a juubee Spain bakuŋ, Spain. Sanji 800. Allahu akbar. A ye misilimoolu le bulu. Sanji 800. Misilimoolu mara le jee la. Wo bee, lonnaa baalu be jee, i bota jee le to. Al Imam al Qurtubi. Niŋ i ye a fo Qurtuba bo to, Qurtuba bo Spain jee le to. I ye a faamu? Tubaaboolu ye a je, a bota wo le to, i ye a faamu? A Shatibi, Shatibi bota muŋ to, Shatibi a bota wo le to. Valencia, i ye a faamu? Ka taa Gharnata ɲolu. Wo bee lonnaa baalu le bota, Abul Walid al Baji ɲolu. Ibn Hazm al Andalusi ɲolu. I ye a faamu? Ibn Arabi al Maliki ɲolu. Aniŋ doo koteŋo niŋ doo koteŋo bota muŋ to le, Spain bankoo kaŋ, woto moo misilimoolu le marata jee le. Muŋ ne ye a tinna a yelemata? Wo taariikoo janfata baake. Bari n ka meŋ coodi, moolu le yelemata. Moolu le yelemata. I naata i faŋ duŋ kuwolu to meŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. I ye a faamu? Aduŋ, wo si moo silaŋ baake. Ite ko nuŋ ntolu niŋ ite bee be jaŋ ne, m be misikiin, m be fuwaare, i ye a faamu? Bari silaŋ, ite domondiŋ soto doroŋ i la alhaaloo yelemata. Domondiŋ doroŋ, silaŋ i la alhaaloo yelemata. I la jaama saloo saayiŋ, halas, ye kuntu le. I la diinoo falinta i bulu. Mooyaa yelemata i bulu. Kodi, kuwolu bee yelemata. Haa, niŋ Ala maŋ i deemaa, i te a ke kuu la. Woto wo le kuu le meŋ ye a loŋ ko n hakiloo to baake, ɲiŋ ne domondiŋ wolu si meŋ lafaanoo je saayiŋ teŋ, wallahu taala a'lam. A baraka baake Cheikh Ali, Cheikh Soro ye Cheikh wala banke o moyi. Dafa aji kaŋ. Kummayaata baake, baake, baake. Assalamu aleykum. Deemaa. Amiin. Moolu moyi la. Amiin. Cheikh o, moolu ɲanta kata la i ye dookuwolu ke a ɲaama. I la dookuwolu kebaliyaa ɲaama. A be kasaaroo sii le kaŋ i faŋolu ma. Ko nte moolu dandala ŋa hakiloo bulandi faŋ, dandala nte bari ke hakiloo bulandi. Moolu meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata dookuu dulaa la, i ka i kalindi. Ko nte kijoo ka n fara ɲiŋ bankoo kaŋ baake le. Kodi? Allahu akbar. I ye a je le, moo jamaa be jee, niŋ a be dookuwo taa, i ka Qur'aanoo duŋ i bulu, i kana i kala. Allahu akbar. Ɲiŋ mu kuu dangerous-riŋ baa le ti. Kodi? Kuu dangerous. N na meŋ kalamuta n na niŋ n na dindiyaa. Nuŋ to seefoolu meŋ ye a loŋ ko moolu ka taa i ye, i ka Qur'aanoo taki. I ka Qur'aanoo taki. Keebaalu ka a fo i ye ne Qur'aanoo kana ma i be tooɲaa kaŋ, i te tooɲaa kaŋ, kana soyi Qur'aan taki beŋo ye tara. Allahu akbar. Wo warata keebaalu ye feere. Allahu. Because i ka a ke tiɲaaroo le. A ka masiiboo le boyi moo kaŋ, a moo meeta ɲaa wo ɲaa, niŋ ate maŋ a soto a ko moo be problem. Allahu akbar. Keebaalu buka soŋ a la. Buka soŋ a la. Buka soŋ a la. Hani buka soŋ a la. Buka soŋ a la. Kori wala kadi, bari duŋ mennu fanaŋ ka bo a noo de ka a ke. Jamaa jamaa buka i wati de. Buka i wati. Moo ye Qur'aanoo maa. A ye wo maa, a maŋ ke tooɲaa kaŋ, a ye wo kuwo bayi. Jamaa jamaa buka wati. A buka wala. Wo le mu tooɲaa. Bee ka tiɲaa. Ka tiɲaa le. Bii n na jamaanoo, m maŋ a loŋ fo moolu la fahamoo ɲinata wolu bundaa le la. Moolu ka Qur'aanoo taa ka a sika. Ka i kara kali kali pataw. Ala la subhanahu wa ta'ala, Ala la mansayaa be wara le ɲaamiŋ. Ala daaloo, a la mankutoo. I ye wo ɲafu i buloo la. I ye i kali a la mansayaa la, a be a tondi moolu bee ɲaa la. Ala faŋo ɲaa be i la. I ye i kali ko ɲiŋ feŋo meŋ ye n tamarandi a la, n be a ke la le ko a ɲanta ke la ɲaameŋ. Allahu akbar. N te jeŋ ke la jee, n te moo ɲaa kono jiibee la. Soomandaa, janniŋ wulaaroo, ite la joo mu 30,000 ti, i ye bunjaŋ fula loŋ. I niŋ feŋolu bee bi taa. I be a suuɲaŋ ne, i be a laa la ɲoo kaŋ. I be bori la jee, i bi taa jana. I be a ke la moo te diyaamu la i ye. Moo te haaɲi la i ye i maa. Moo te haaɲi la i ye i diyaamundi. Moo te haaɲi la i ye i konoto diyaa. Meŋ ye i konoto diyaa, a ye problemoo soto. Meŋ diyaamuta i la kuwo la, a si problemoo soto. Mooroo, a ɲanta ke la le. A ɲanta jiibee la le. Ɲanta jiibee la. I ye a loŋ doolu feŋolu be jee le mennu ye a loŋ ko ɲanta ka ɲoo maakoyi la, because ntolu le mu baadiŋo ti. Janniŋ n maŋ se ɲiŋ kumoolu fo noo ɲoo ye jaŋ. Sahih. Seko, niŋ ntolu bee dunta kaburoo kono, moo wo moo ye kumoo i ka taa wo le. Wo le mu tooɲaa. Niŋ n dunta kaburoo kono, wo le mu tooɲaa, moo wo moo niyo bota i bala, wo tumoo i la fansuŋ kuwo, i be wo le kono. I ɲiŋ doolu meŋ moolu la ɲiŋ waatoo meŋ ka ke kunna, wolu ke be paree la puru ka taa i fayi. Wo le wolu sii jee de. Wo le mu de. Ŋa be taa ka kaari la baadiŋo puru ka taa saariŋ ne ko. I maŋ a beta mune la. Ka taa saariŋ ko la, i maŋ a beta mune la. Wo le mu ka taa moolu maakoyi puru ŋa taa saariŋ. Ɲiŋ doo ye paasoo joo-naŋ, hee, ŋa a moyi, n naata le puru ŋa ali maakoyi ŋa taa saariŋ. Ɲiŋ dammaa le. Ŋa ali maakoyi ŋa taa saariŋ. Wala na niŋ i ye saariŋ doo ke, ka muŋ ne ke? Kuwo bee banta, ali ŋa janɲa. Fo i buka wo le? Ali ŋa duwaa ŋa janɲa. Because i naata ɲoo maakoyi mune la, wala i be ite saariŋ na bankoo kono ɲaadii le. I niŋ i la i ye a fo i ko i la kuu bee fambulu, ite daa ye bo kuwo kono. Moo le te i la haajoo la. Ɲina. So niŋ meŋ maŋ wo kuwolu topatoo, a koleyaata le. Wo le ye a tinna janniŋ n si a fo noo ɲoo ye, niŋ n be meŋ fo la ɲoo ye, Seko ye a fo jaŋ ne, waati wo waati n ka a fo jaŋ, wo le mu ɲiŋ kumoo n buka coodi moo la. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. A maŋ ke ntolu ka moolu jiibee ŋa a fo ko, n ka ɲiŋ kumoo wuli wo le kamma, puru a si futa a ma a si ke de. N ka ɲiŋ kumoo fo n faŋo le. Wallahi, ntolu faŋo mu dookuulaalu le. Baake. Bari baake moo ye meŋ, alifaalu be dookuwo la. Meŋ na kuma kuŋ. Be dookuwo la, na baadiŋolu be dookuwo la. Meŋ na kuma kuntuŋ, ŋa programoo meŋ soto nuŋ, Sheikh Keba Konte la jameŋo to. I ye ɲiŋ bee koyindi jee le. Ka a yitandi ko ntolu karandirilaalu minnu ka leeti i la dookuu dulaalu to. I ye a bee koyindi tu. Moo maŋ tara moo ma jaŋ, n be m bee le ma. N be m bee le ma. Wo koolaa hani n be ite le ma, n be nte le ma. Kaatu ite mu nte le ti, nte mu ite le ti. Ntolu bee ka baluu jaŋ ne. Jaŋ na ɲaatotaa wo le mu n na ɲaatotaa ti. Jaŋ na koomataa wo le mu n na koomataa ti. Wo saabu la miŋ ka fo a be m bee le ma tew. Moo maŋ tara moo ma de. Komiŋ kumoo niŋ a fota, a ka janjaŋ moolu teema. 50 si ite yaa, 10 ye taa ɲiŋ doo yaa, 20 ye taa ɲiŋ doo yaa. Saayiŋ ite, juma miŋ ye a loŋ ko 50 le mu ite niyo ti jee, baawo biriŋ ɲiŋ be a fo la ɲiŋ studio kono jaŋ, a maŋ ke ɲaa. Bari biriŋ kumoo fota, ite ye a loŋ ne i niyo mu jaŋ ne ti. Sahih. Moo wo moo ye i niyo loŋ jee. Woto feeree ke i ye la wo dulaa i ye wo kanta. Kaatu biriŋ i ye a moyi, i ye a loŋ ko ite niyo, i baloo maŋ manta. Aduŋ i ye a loŋ ko i maŋ tara taa kuu la. Aduŋ jande ma de daa, jande ka taa. I ye a faamu. Komiŋ kendiŋo ye miŋ fo kewo ye, a ko a ye ko, fo i be lafi la i be temmoo miŋ to saayaa ye i tara daa, a ko a ye hani. A ko a ye woto baara ke miŋ i be lafi la saayaa ye i tara ke. Sahih. Saayaa ye i tara kaŋ. Moo doolu bi jee saayaa ye wolu tara ɲaamiŋ, wolu seewoota wo la. Moolu tarata ka Ala daani puru saayaa ye i tara keɲaa dooɲaa. Bari doo bi jee moo nene te keeriŋ miŋ nene ka Ala daani puru saayaa ye a tara doŋo. A te keeriŋ. Walla moo doolu saayaa ye wolu tara i be jeenoo la, i ye jeenoo miŋ fo jee. Doolu tarata wo la saayaa ye i tara jee. Allahu akbar. Baawo moo maŋ a loŋ saayaa be i tara la waati jumaa. Muŋ ne ye a tinna i te i foɲo la jee noo? Suuɲaari dulaa to doolu taata wo la wandi niŋ soo ye buŋ kiloo la i faata jee. Ite taata suuɲaaroo la. Wallahi. Wa hakada, wa hakada. Woto moo wo moo ye i niyo taa jee doroŋ, i ye i faŋ jaara. Ɲiŋ mu booroolu ti, ite taa boorikisi kontoo miŋ ti, wo taa jee. Moo wo moo taa miŋ ti, i ye wo taa jee. Miŋ faŋo ka diyaamu, a fanaŋ sooloo be boorikisoolu ɲiŋ na. Niŋ ŋa wo kalamuta kuwo ɲiŋ to, m be n faŋ daahandi la, amma niŋ m maŋ a faamu wo ɲaama, fo moo ye a miira ko moo le ka i kerekere jee, moolu maŋ wo ɲaa soto. Moolu maŋ wo ɲaa soto. M be n faŋ kanandi kuwolu to, wo le mu ɲiŋ diyaamoo bee ti. Alamaa Ala ye n kanandi. Amiin, amiin. A baraka baake Cheikh Docteur Cheikh Ali, i ye buloo maɲe ka a fo n ɲe ko waatoo banta jaŋ. Wo kamma la m be moolu hakadaari la fo n na suutoo, inshallah. Niŋ n futata jaŋ m be duwaa la fo Allah subhanahu wa ta'ala, Mansa baa, Mansa ŋanaa, Ala neemoo a si a jiidi n ɲe bankoo kaŋ. Amiin. Aniŋ musulimi bankoo toomaalu. Amiin. Amiin ya rabbal alamin. Ala ye a sabati. jee. Tooroolu be daameŋ to, Alamaa Ala ye a wuli jee. Alamaa Tallaahu subhanahu wa taala ye n sabati ɲiŋ liimaaniyaa kaŋ, Ala kana ntolu badaa le. Minnu maŋ duŋ jee, Alamaa Ala ye fonto tooroo muta ka naa Isilaamoo kaŋ aniŋ Ala la neemoo kaŋ. N na taalaalu, Alamaa Ala ye i yamfa. Alamaa Ala ye kuutu, Alamaa Ala Tallaahu maralilaalu niŋ maralimoolu, Alamaa Ala ye n diyaa ɲoo la. Alamaa n na kuu kundaŋ ɲoo to, inshallah. Alamaa n na bankoolu yiriwaa la. Alamaa Ala ye yamfa n ye, yamfa n na alifaalu mennu faata, mennu be baluuriŋ. Amin. Kanu ka fo jaŋ niŋ alifaalu mennu futata jaŋ, mennu ye n muta masiŋo to, wo le mu Baa Lamin Siise, Baa Yakuba Siise, aniŋ Baa Meta Siise, Siise Kunda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair. Jazakumullah khair. Nte de,